haino hai social media o buku khachina debrumani shakhamya nugui tongoi manlai liya ampra kamini shikla bodol ro tini kokti saljora o bini nukungo thangai je mantui chobalaika buku khachina debrumano kami telmura manik baja ramchandra kami phiaba shikla jora o kahamno tongmani achungsa sakhamya ungui thango haini bagoi lukurongni thani chobasu sanani nangsuo buku khachina debruma au saboni kapalo sabotamo ongno kebo sawai manya haini bagoi buku khachina debrumano bono chobanani nango choyakar naitong sini mangpliwo Sawahai hanai hamyani ago sonai ro kai toni hawa boro habanta mangala finally singkini tewaisha paikya manai hasinani oro bini bo semo bo haino sorry hanya bono sing tewaisha nainani bagi ma paikya tini to sing nainani si paigo kai sing je manti to bono wino plangka kai ang tebo sanani musungo lukurogno bo sing je manai sonjana no chubama bikeno tewaisha sing yapiri shawoi ongkulanya nangsunai naini hasinani bagigo tangin ga sing horoksano naina baya sing tekaisa na logi rui tongai man thaisa sing te bobos tango aguk lainani abuni bagibo manai hasinano naitheke ba belai chanai sini ang montri rongno bo sini ndc rongno bo sing je adc khobjabai tongai rongno bo jotna kaisa sanamu songo norogo je mantui kaisa norogo phayei sini kaisa montri ngai ndc ngai tongmani yagulo kaisa naitheke ba belai chanai ongni obo lama bo onek tamo sanai tabo sing je bolongo thamani selaisi abo se hamana himani obo onek hamya bong abo kubo kusuk lama bo kisi ekdom rimei tongo gauro kalainani bo chance tongo onek kungko ngai obo to tini to sing naitheka ngai tabo to sing dini bagi tewaisa sing buskango aguk laichunai sing ba tabo bini joto jagano thanglai chungnai bini bagi je mantui sing ongkhunani bagi sing kisa surung ko tabo kai abono lukurongno bang sana musungo norogbo bini bagi je mantui tewaisa buskango aguklaidi je mantui chubalaidi bini bagi hamyata salaidi kaham kurangkang kulaidi but te kaisa sana musungo manai sonjonani hai iskana relai keba fraud ta khlalaisidi sing onek nugui tongo sini Tripura People Foundation ni direct aba video paima saka sini da pohor songo borok ma saka obo haita khaidi bui chubanani 1 taka ngai bo onek value tongo 10 taka ngai bo onek value tongo abono kaisa chubanani rohmani si kaisa bono hamyano na hamrinani bage rohmani ni orang no obo haita khlalaidi obo hela ta khaidi obono sakawa tongnai bo nasigi tongo nugui tongo aboni bage obo haita khaidi bui kaisa chujana chugrinani bage rohmarak no obo haita khlalaidi kai angto boroni jaga to obo tamasing obo buni obo ramcharan para manik bazar klayo
angkai ang to asuna sana musung angkai phaidi nor bote wese yapri salai buskango aguk laidi sing tini to sukno ko sopegra kha angkai te ongkhor puru te wese purung ka sing palbak sa kanor bui manana tini si joroti ke to sing naina ni bagai phagra kha abo to watei botini waina tongonor bunugui thana tokona sing naina bagai ma phaiga tini to asuna jotono no hambai mario bini sorirok ba hainarok thangai tam saimangka sori to abo to sakai sing ang to ini teno obo hairuk to nugui phaja onek dongoi ni nugui phaja angkai obo sakai to bukha bo kosto ngo mokol ni mukti bo khlaio sini borok ba tamong ma khlai kha abo tangai bo obo hai ngi tongbai kha ang sana ni musungo obo hairok na sing buskango agugui sing je mansak subaya angkai singte suba jagli abani bagina je mantei suba laidi norogo nugui tongna naidi ang tini nuk phaja bo sau tabo bithi mainjang ngi tongo ni sawo at pore bini sas kosto ni sawo bini onek kosto ngi tongo ta bini angkai at pore bini pora khai busuk si paijak ni sawo bini complete singjak paijak angkai nai ne di asuk thangmani yagulo se nukung chugya no thangai bo asuk pori wi yakai tabo bini ma baba asuk bono buskango kusuko kasariri se obo hai jorawo se buskango ya prisena joriwo se yak kona jorawo se bo obo haing khangkai tatri bu norong no wan sugi naji obo hai klai khana kai ang to asuna sana musungo belai sakangkai to onek kosto nango monai sondona ni bagai bo sing khai tongo bini bagai tam priya no khai tongo motai no skuri winyo tongo kaham kurang hanyo khai tongo to kono kosto ngu ang mia maisa mangsang bini video no go yang mia mukti klai ta ang tabuk manai hasina ne orok khai ta ang obo bo ka kosto nang ka mukti klai ta ang phayu ani yago je tongmani je khumani ang kisa misa phono borong nak subai to oba haikena lukrok norok bo bus kanga agugladi manai hasina ni bagai sing tewaisa jora nangkhai sing manai sondona ni bagai bo sing mukoi mano oba haikena sing step to step sing yapri salai kanga belai sanai angkai ang to asuna sana musungo norok kuno sanada musung norok